manfaat kesehatan. 2. Kompres, rebus beberapa lembar daun sirih, rendam kain bersih ke dalam air rebusan, peras, dan gunakan untuk mengompres area yang terasa sakit atau meradang. 3. Obat kumur, rebus daun sirih dalam air, saring, dan gunakan airnya untuk berkumur-kumur. Ini dapat membantu mengatasi masalah mulut dan gigi. 4. Masker wajah, haluskan daun sirih dan campurkan dengan bahan alami lain seperti yogurt atau madu.